Samuel wa mbere igice cya 17 umurongo wa 32 haravuga ngo Dawidi abwira Sawuli ati ntihagire ukurwa umutima nawe umugaragu wawe ngiye kurwana n'uwo Mufilisitiya. Amen. Turangirize muri Ezekiyeli igice cya 37 duhere ku murongo wa 4 turageza nko kuwa 6. Ezekiyeli igice cya 37 umurongo wa 4 haravuga ngo arongera arambwira ati hanurira aya magufwa maze uyabwire uti yemwe mwa magufwa yumye mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo dore ngiye kubashiramwo umwuka ngo mubeho. Amen. Umuvandimwe amaze kuvuga amagambo aremereye cyane kandi naje ngiye gukomerezaho. Uyu mugoroba amagambo umwuka yanshize ku mutima ni amagambo yo guharanira kubaho. Guharanira ibindi byose ndi buze kuvuga iryo jambo rirasobanutse mu matwi yacu. Guharanira kubaho. Kubaho ntabwo ari favor y'abandi. Abo twaganire kare mu rubyiruko nababwiye umugabo witwa Thomas Hobbes, ni umusosiyologe. Abantu bize sociology bagomba kuba bamuzi, abatamuzi muzamunyuzamwo mumenye. Abasosiyologe bagiye bashyiraho izi structure mubona tubamo dutuyemo, abakapitaliste, abafounder, abafondateur b'abakapitaliste n'abakomuniste n'abandi bene abo ngabo n'abagabo batanze ibitekerezo byabo. Barimo abo ngabo, barimo ba Karl Marx, barimo ba George Grivich, barimo ba Emile Durkheim, barimo na ba Thomas Hobbes n'abandi. Wagenda uvuga abandi nawo n'abafilosofe, bara abasosiyologe n'abafilosofe ba Socrate n'abandi bene abo ngabo. Yavuze ijambo nongera gusubiramo mbere yuko mbabwira ahangaha navuze kare. Yaravuze yarimo asobanura ya teori y'umugeographe wavuze ko la terre tourne autour d'elle-même et tourne autour du soleil. Kwisize yikaraga kuri yo yonyine, ikikaraga no kuki no kuzuba. Iwa bivuga mu buryo buri sociologique, arico nshaka kuvuga. Yatubwiye amagambo yo guharanira kubaho ariko ku muntu ku giti cye. Jewe uno mugoroba ndashaka kwaguraho bukeya kubera audience dufite ahangaha, tuvuge guharanira kubaho mu buryo buri rusange. Aravuga ngo la terre, la société tourne à un rythme harmonisé. Une fois perturbée à ce rythme, la société te rejette. Yavuze ko isi abantu babaho mu buryo ngenderwaho, mu buryo bupanze. Wasobaganya gatoya kuri ubwo buryo, société kagira gute ikagushugunya ugatakara, ukaja muri pubere kimwe n'iyindi myanda yose n'ibindi bisigazwa byose, ugatura uri muri pubere, uri mu isayo havo yagurikiriye. Iyo usobaganyije gatoya gusa. Uko niko Hobbes yavuze. Guharanira kubaho, Yohana we yabivuze arimo avuga ubwami bw'Imana, kandi nibwo end, nibwo final result y'ubuzima bwacu. Aravuga ngo uhereye, ni Yesu wabivuze,
nguhereye igihe cya Yohana w'umubatiza ukageza uno munsi ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi ntwarane zibugisha mwiki. Ikibabaje nuko hari abantu bashaka kubaho barangiza bagashaka favor ku bandi, ubundi baca umugani wacu ngo akaruta kandi kagira gute karakamira. Amasharike za nyamuguma za balene zo mu nyanja ntabwo hari zazirisha ziza zirya iki, ziza zirya andi mafi. Abantu kugira ngo babeho bakomere nuko baza bakomezwa n'abandi bagomba gukandamiza abandi. Uko niko sosiyete yubatse. Uko Amerika kugira ngo ikomere nuko igira abandi yagize abacakara bayo, kandi humaguje gato y'umucakara kabacika baba batakaje imbaraga zabo. Kubaho ni amahitamo y'ushaka kubaho, no gupfa ni amahitamo y'uwateze ijosi ngo agire gute ngo abe imbagwa y'abandi kugira ngo akomeze babandi baharaniye kugira gute gukomera. Ayo makuru ashobora kutabaryohera kuko turi mu bihe dutekereza ko tutarimo tubaho, turi ba victime, ariko nitudaharanira kubaho ntituzobaho. Ndababwira ikintu kimwe gusa kiza kiranga abantu bashaka gushira. Nimara mvuga ikindi kimwe cyangwa bibiri biza biranga abantu bashaka kubaho nubwo bagaragara nk'abatobaho. Nurangiza ufata icyemezo wewe wenyine. Haleluya, haleluya. Umuntu wenda kurimbuka, wenda kuzima, aza yikuraho responsabilité akazishira ku bandi. Ngize iminsi abanzi sindi umugabo w'ikibura jambo wonanirwa kuja kuri YouTube ngo bari abahungu bazi gufotora bamfotore mvuga amagambo kayo. Ngize iminsi mbona abantu bavuga, muzamubona nobura amagambo yo kuvuga sino yabura. Ariko ikiza cyatumye nceceka nuko ntari umugabo wo kuvuga ubusa, kandi sinshatse kuvuga ngo bari bazabavuga ubusa kuri ya niko bashoboye. Bazavuga ngo buri mu bizizi mukwiwe ntako batagize, kandi uja kugahisoro ry'inguge azareba intoki zagize gute zari bumvise. Nubona undi ahavuga kuri ya niko azabashoboye nyine. Ariko ikiza kimbabaza nuko bazabaje hariya kuvuga ko ari abandi batumye bagira gute batabaho. Niba utegereje faveur, utegereje ko hari undi uzokurarira ku ijoro kugira ngo ubeho, uri mu nzira neza yayikumanura ku gacuri ko kugira gute ko kurimbuka no kuzima no kuzimira. Biblique ariko ni sociale kandi ni politique kandi ni économique kandi ni environnementale. Uko wabyita kose, uko ni ukuri. Ngiye kubabwira ikintu mugomba gutekereza. Of course umuntu agizwe n'ama alea interne na externe. Ushobora kubaho ntiwoba wenyine nk'umuntu ariko yaba externe autour ya externe zose ni nk'urwaga. Abantu bazi urwaga ni bakeya hano, ariko hari abaruzi. Urwaga n'ubwoko buza butumurwa n'umuyaga bw'indabo, ukaza wumva gusaro ari kurya, ariko ntushobora kureba urwaga cyangwa urubone. Ruza rutekinga uburangare bwawe, ariko abaruzi baza barubonera kuruka warubangiza iri ugahungira kure kugira ngo udahura n'umuyaga urukuzaniye. Abantu bakunda kureba barimo batuma bananirwa, abarimo batuma bashira, bayazana
bakunda gutinda kuri ba nyirabayazana. Ba nyirabayazana ntibazabura, kuko nabo kugira ngo babeho ugomba kuba umuhigo wabo. Je nkunda kureba n'ibintu z'inyamaswa zo mu ishamba, nkunda kubona imbogo zazihagararaho zikica intare, mu gihe kandi izitihagazeho zazirukanka ikagenda yayiboroga, intare ikayifata ku murizo, ikaruha ikayifata ku ijosi ikayica. Ariko ni retandukanyirizo riba hagati y'imbogo izirwanya intare ikaruha ikayica ikabaho, n'itandukanyirizo ry'imbogo isarendinga intare ikayirya. Nukwihagararaho gusa ugaharanira kubaho. Sinibutse umugabo w'umuyahudi n'igitabo iyo ntuza yanditsemo, ariko ni ijambo ntoreka kubabwira. Barimo babacukurira ibyobo byo kubica mu ntambara ya kabiri y'isi muri jenoside y'abayahudi. Bazanye umugabo w'umusaza bamushira mu cyobo, bageza bashyira mu byobo bakabapanga mbere yo kubarasa cyangwa yo kubarundaho ibitaka cyangwa yo kubasukaho esanse ngo babatwike. Agire gucyarangiza umuhungu wiwe nawe araje baramuzanye. Umubyeyi cyakindi yavuze, ahamagara umuhungu wiwe mu izina mu kiyahudi mu giheburayo. Umuhungu aritaba, umuhungu wari ukiri mutoya, aramubwira ngo kanaka, kandi nawe agiye gupfa. Aramuhamagara amubwira ngo kana. Umuhungu aramwitaba ngo karame papa, aramubwira ngo wange gupfa. Bari mu cyobo bose bagoswe n'abasirikare b'abanazi bari ko babica. Aramubwira ngo anga gupfa, vuga ngo ntufa. Umuhungu aramusubiza ngo papa simfa, ndanze simfa. Umuhungu ahambiriye ahaguruka ikijaruguru, arasimbuka rwa cya kinogo, abaho niwe ari mu bayahudi batishwe b'abacikacumu ba jenoside. Guharanira kubaho ni imbaraga uza wiremamwo ukazubaka, udateze ko hari abandi bakugirira impuhwe, utitaye kuri prediction prediction ni gute bazita mu kinyamurenge, utitaye kuko abandi bakugeneye nuko bakuvuzeho nuko bakwatuyeho, ukavuga ngo ndabaho. Haleluya, haleluya. Kandi wamara ukabiharanira, kandi warangiza ukabigeraho. Haleluya, haleluya, haleluya. Maze imisi numva ngo utwagiza amacakubiri. Bibiri zivuga ngo icyo watuza akanwa kawe nicyo kizagira gute, kizakubaho. Uyu mugoroba tugomba guharanira kubaho, tudatangizije kubiturika nibigaragara, dutangiriye mu bwonko bwacu no mu kanwa kacu n'ururimi rwacu, tukavuga ngo tugomba kubaho. Kandi nkunda kuvuga aya magambo, sinzi niba nijoro narayakozeho cyangwa ari ubushize nayavuzeho. Hari igihe Isiraheli bari baragurishije intwaro zose ngo bararuha bagurisha n'amatyazo, kandi bayagurisha nabande n'abafilisitiya. Barangize kubigurisha ngo muri Isiraheli hasigara intwaro zibiri gusa, hasigara intwaro ya Sawuli n'iya Yonatani. Ibaza igihugu kirimo amacuma ngahe abiri. Barangiza abafilisitiya babaguriye intwaro. Aha niho nenda nshaka kugana, ku buryo ngo niyo ryagimbaga icumu rya Yonatani cyangwa rya Sawuli, bageze bayamanukana bakaja kuyacyarisha hehe mu bafilisitiya, kubera ko bari baragurishije n'amatyazo. Bakarara nta ntwaro zaragiwe gushakirwa ubwugi hehe mu bafilisitiya mu banzi babo. Ngo buca abafilisitiya barabatera ibihumbi byinshi. Bamare kubatera ngo Sawuli ngo afata abasirikari 3,000, aravuga ngo nimurinde kapitale nimugume hano Yerusalemu. Arasura afata abandi basirikari 1,000, abaha umuhungu wiwe Yonatani, aramubwira ngo ja kwitega igitero cy'abafilisitiya, kandi yari afite icumu rimwe gusa. Guharanira kugira gute? Ko muranyumva? Sawuli Yonatani ngo aragenda n'abahungu 1,000 b'Abanyesiraheli. Ikiza gitangaza muri ico gice hazavugwamo Yonatani gusa, hakavugwa n'umuhungu wari umutwaje icumu utazuvugwa izina.
umusirikare utazwi, umuhungu w'imira gutyo ariko w'igitangaza inza ntaramiraho nkavuza induru kavuga ngo icompa menye izina ry'uyu muhungu wari uri kumwe na Yonatani mwene Sawuli, umuhungu waharaniye kubaho kandi ntiyashye intege. Hano hari abagabo bataza baharanira kubaho bagaca n'intege baharanira kubaho. Bamara ngo bahagarara ku gihome muto, bahagarara ku gihome, ngo bamare guhagarara ku gihome bategereje. Umunsi umwe ngo Yonatani aravuga se tuzogeza hehe kuba imbata z'Abafilisitiya no kuba mu bwoba bw'Abafilisitiya, kubaho kwacu kumaziki. Ngo abwira umuhungu ngo wari umutwaje intwaro, aramubwira ngo sha kurikira, ngo asiga abandi basirikare abandi bahungu 998 ko muranyumva, asigarana nawe gusa n'undi muhungu umwe ngo wari umutwaje intwaro. Ngo aramubwira ngo reka tugende turebe uko Abafilisitiya bameze. Kandi byari ibihumbi, sinibuka niba ariho hari ibihumbi 7 byaje kubatera. Iwe afite abasirikare 1000, babaye abasirikare barabizi, bazi ku mubare umataringa. Kandi Abafilisitiya bo bari bafite intwaro nazimwe baguze muri Isiraheli. Yonatani yari afite intwaro imwe gusa, afite umuhungu yimutwajije. Arangize ngo aramubwira ngo tugende turebe uko bameze. Ngo arabagenzura, amaze ngo aganira n'uwo muhungu, muzamuganira amagambo yo gusubizanya mu imbaraga. Haleluya! Esaya yaravuze ngo nimuhumurize ubwoko bwanje, mubahumurize, mubabwire amagambo y'ururutse imitima. Mwabagabo mwe bari mu gukura abandi imitima, nimuhumurize ubwoko bwanje, mubahumurize, mubabwire amagambo y'ururutse imitima. Haleluya! Ngo arangize ngo aramubwira ngo sha ngo nkurikira, undi aramubwira ngo databo ngo ndagukurikiye. Yonatani amubwira ijambo nzati ndahunkunda mu buzima bwanje, ryangiza uwo ndiwe kandi rizangira uwo nenda kuba we, kandi rizambeshaho n'urubyaro rwanje n'ubwoko bwanje n'amateka yanje. Aramubwira ngo sha undi ati, aramubwira ngo nzi yuko Imana izikirisha amaboko ya benshi ishobora gukirisha n'amaboko y'abakeya. Harabagira ubwoba ngo ikibazo cya minorite, ariko Imana ni majorite muri minorite. Haleluya! Ufa kubiri mu ruhande rwacu gusa. Aramubwira ngo Imana izikirisha amaboko ya benshi ngo ishobora no gukirisha amaboko y'abakeya. Umuhungu ngo aramubwira ngo nkurikira sha. Uwo muhungu niwe tinya. Aramubwira ngo databuja we ngo ndagukurikira, ngo kandi ikiri ku mutima wawe ngo ugisohoze, ngo naje umugaragu wawe ngo tuba turi kumwe gusa twembi babiri. Bwana sifiwe. Muririmbyi wa muri Wokovu yaravuze ngo simamafanya vita pamoja na mfalme, bendera tuishike iliyo ya Mwokozi. Aravuga ngo Mwenyezi huongoza majeshi yake huku adui wote pia washindwa mbele zetu. Haleluya! Igitero cha kabiri cyo ndiri mudagikunda cyane. Aravuga ngo sikia baragumu linatuita sasa tuendelee mbele, kusudi ni kufanya nini? Ni kushinda. Muharanire kubaho kandi kusudi ni kufanya nini? Ni kushinda. Aravuga ngo tusiogope kamwe hatari ya shindano, pigana na adui kwa jina lake Yesu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Chaga tataravuga ngo simama fanya vita kwa jina lake Yesu. Hatuna nguvu sisi bali tunamtegemea. Ya kwanza tuzivare silaha zake Mungu, tukeshe siku zote, tuombe kwa bidii. Haleluya! Uwo muhungu ngo aramukurikira, ariko Yonatani yari busohoka mu abagabo. Nico nkunda ukumza mubona, nico nkundira busohoka. Yakozwe n'abahungu b'ikigihe gusa, yakozwe n'abahungu bameze nk'aba Yonatani. Igeze iminsi ariko Yonatani yari yataramye. Nimba yarameze nk'ukumeze, Imana izampa umugisha wo gutsinda urugamba nk'urwo Yonatani yatsinze. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yonatani ngo aramubwira ngo muzamusenga mubaze n'ibimenyetso. Hari umugabo wigeze kumbwira ngo Zura yasenyutse, baye batubwira ngo Imana yavuze ngo urugamba turarutsinda kandi ngo Zura tuzayituramo. Imana sinzundi bambwiye je sinza nkurikira bira bintu by'amagambo menshi yo kuri social media. Sinzundi wambwiye ngo Imana ngo iheruka kuvugana n'abanyamurenge ngo Gisaro ngo atarafa, muzomeye muzomubwire ngo musukuwe uyu ni jambazi, numujambazi. Haleluya! Imana izivuga jewe navuganye nayo, kandi hano hari abandi bagabo bavuganye nayo, kandi jewe navuganye nayo. Gisaro yarapfuye, Gisaro yapfuye nonka ibere rya mama.
muzomunyomoza abapagani ntimukaza mwumva amakuru y'abapagani. Bagabo babavuguvugu baza baryama bakarota amazimwe biriwemo barangiza bakabihindura ubuhanuzi. Abagabo bazabeshura ubuhanuzi bagasuzuguza izina ry'Imana. Yonatani aramubwira ngo tugerageze. Umuhungu aramubwira ngo tubigire gutafande. Aramubwira ngo tubiyereke. Ngo tugende tubiyereke. Ngo niba tubwira ngo nimuhagarara aho ngaho. Ngo twama twirukanka ngo dusubireyo, Imana izabikidutanze mu maboko y'Abafilisitiya. Ariko ngo niba tubwira ngo nimuze hano tubereke. Nayo magambo abiraba muri Bibiliya azantangaza. Niba avuga ngo nimuhagarare, twama twirukanka duhunge, Imana izaba yabatugabije. Ariko niba avuga ngo nimuze, aramubwira sha ngo tuvuduke. Haleluya! Nta bimenyetso mwaye mubona byo kuvuduka mwebwe. Ntabwo muri mukubona byo kuvuduka. Bwana sifiwe. Hari abantu batazi gutekinga advantage ya opportunities ngo nibarangiza bavuduke. Mwari mubizi ko abantu bazabarangara bagakora imyaka 30 y'uburetwa. Kandi Imana yaratanze faveur akaba aribo barangara. Imana yabwiye, Imana ntabwo ari umuswa muri matematike. Mube mumwe ngo ni rumwene ni wavuze ngo musomere muri Isaya ngo mu gice cya 20 basa n'icenda basanga n'umumbe w'inagiherura muzi umusepake basanga iryo jambo riri mu gice cya 30 atangira kuburana ubuswa bwiwe aravuga ngo maumabiri na ndi masatu ngo 29 niyo 30 kuri rumwene 29 niyo 30 ariko ku Mana ni metre wa kalikire ntiza yibesha ku isaha ni segonda. Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo muzamara imyaka 400 mu buretwa. Ariko muzosome mu gitabo cyo Kuva kubera guhubuka kwa Mose no kwibesha kwa Mose n'amacakubiri yo kuregana kw'Abanyesiraheli barya imyaka 30 y'uburetwa. Mu gitabo cyo Kuva hazavuga ngo imyaka 430 ngo ishize ngo hatarenzeho umunsi ngo hatabuzeho n'umunsi ngo bavira Musesi batahise ikoti bari imyaka 30 y'iki y'uburangare bwabo yo kutamenya igihe icyari cyo cyo kugrabinga opportunity. Ibwira Yeremiya ngo bazaja i Babuloni bamara imyaka 70. Daniel yaragangahutse aza kugangahuka imyaka 70 yashitse arasenga, Imana irabemerera barya imyaka 12 y'ubukererwe. Ku mwaka wa 82 Imana ngo iteza kura umwete. Bwana sifiwe. Imana iteza kura umwete, imare guteza kura umwete akoresha fundraising. Yamabaza gusa, yamabaza mu nteko. Haleluya. Yamabaza mu nteko ngo se ninde muntu wotubwira amakuru yi Yerusalemu. Abagabo bari baryamye ku nyungu zabo. Hano dufite abatipe baryamye ku nyungu zabo bagomeye ubwoko bataza bavuga amakuru nyakuri bagahisha amakuru kubera guharanira inyungu zabo aho kureba inyungu rusange. Bama baceceka. Abahungu bari bameze nka Bazerubabeli n'abandi baraba guverinere. Abahungu bari ko basimbura ba Daniel na Sadraka na Meshaki na Bedenego. Bama baceceka ngo baceceke ku Ezra. Bwana sifiwe. Ibibazo byakomeye hazaguruka babusoka mumenya ayo makuru nitangazo no munsi ntanzi babusoka nibo baba bari relevant. Kibazo nuko dufite babusoka buturegerege batari babusoka bujuje umwuka bashobora kuganira n'Imana ikababwira ngo ikindi cyo gihe bakayobora abantu. Ezra yamahaguruka muzosoma abantu bize amakarita ya Bibiliya muri mwebwe nibandi. Je narayise tukira abana abandi baje barabanebwe ntimwagize musoma. Jewe nagize nsoma amakarita ya Bibiliya ngira umwana. Hano hari abapasiteri batasomye amakarita ya Bibiliya. Mwara yasomye ko nababwiye mushindoke hejuru mutashindoke hejuru. Nana aliandika kitabu cha Ezra. Twageze dusubiza igisubizo yari Ezra mwenyewe. Nana alikuwa mwandishi mwepesi katika Babeli yari Ezra. Ezra wari umusekretere wuzuye umwuka gusa ngo yamahaguruka arabamama. Arababwira ngo ndababwira amaboko akomeye y'Imana yacu. Aravuga ngo Imana yacu izirwanira baturwanya kandi ngo ikaduhagarara imbere ikubahisha bashaka kutwubaha kandi ikabatera kuramba ku ngoma. Twebwe dukunda ibintu biri evidence based. Kuro yamamubwira ngo ufite ubuhamya bw'ibyo ngibyo. Yamamuhera mu Giputa aramubwira ngo muri Rukwerera rwa kare ngo barabakurikiye Mose amaze guca mu inyanja. Kundi ico igitero cha Miriam yari binze ngo Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani. Anaondoa minyororo inayofu
anafunga watu wake, avunja nyavu za shetani. Maneno yake yana nguvu kushinda yote ya zamani. Haleluya! Aramubwira ngo bagire badukurikire, ngo amagari yabo n'amafarashi yabo ngo atangira gukururuka, ngo bigoranye, ngo amaze ngo bararohama nk'icuma cy'isasu. Kura aravuga ngo abatuzokorede regasije mu giputa ije kwiga ayo makuru. Aramubwira ati no reka nkubwira yavuba ahangaha mfite hano muri archive. Yaraza amakuru, yaraza aho amateka y'abadariyo na Nebukadineza n'abandi baciye mu gitaramo cya Daniel na Saduraka na Meshake na Abednego. Yamamubwira ngo ejo bundi ngo ritaya, yaragihari Daniel yaratarafa, Saduraka na Meshake bari bagihari na Abednego. Yamamubwira ngo ejo bundi kubwa muzehe Daniel ritaya, yarataramye umwami bamuta mu rwobo rw'intare, umwami arara adasinziriye. Aravuga ngo byarabaye yamasora iteka yavuze ko Imana ya Daniel ariyo yonyine kwire kugira gute gusengwa. Kuraratangara yari kwacha makuru ya sekuru nde sekuru Dariyo. Buriya yari umuzukuru wa Dariyo, yari yaraciye ashaka kumwica, yangaza umukobwa wiwe, ashaka mu bwami bw'abaperesi, arangize gushaka iriya, arasubira aragaruka, ibintu bimeze nk'ibyo sinshaka kugaruka amakuru yakuru. Arangize igitangaje, Bwana sifiwe. Arangize ngo Ezra aramubwira ati abahungu bari bataramye, barababwira ngo basenga izindi mana tutaza dusenga kugira ngo babone feva ku mwami. Abahungu baravuga ngo ntituzaramye ibishushanyo cyangwa ibigirwamana. Umwami arababwira ngo se niki conkiza amaboko yanyu? Baramusubiza. Abahungu batatu bari bafite confidence, bizeraga ico bizera, batitaye ku buzima bwabo. Umwanditsi wa Burayi yaravuze ngo abo bose bapfuye bashizera, batarahabwa ibyasezeranijwe, babirebaga biri kure bakabyishimira, bakamenya ko ari abashitsi n'abimukira mu isi. Ngo bavuga gutyo baba bashakaga kondira utiyo mu isi kuba nziza. Iyo bakenera, iyo bavuye baba barabonye uburyo. Ikiza kinyereka ko bari abahungu batari bazi resultat finale, batari bazi final results, nuko babwiye umwami ngo nta mpamvu zo kuramya igishushanyo. Baravuga ngo ico tuzi nuko Imana yacu ishobora kudukiza. Ariko baravuga ngo nubwo itadukiza, kumurumva bari bazi ko yobakiza gusa, bari bazi ko ushobora no kutagira gute ntacyo bitwaye. Baravuga ngo nubwo itadukiza nta mpamvu zotuma turamya iki gishushanyo. Ngo kuro yama yakumuriro, yama babwira ngo aya magambo yose yovugwa mwamara ntimutanga ituro, mwamenyere kurya byabusa, muzoguma mu bimbata z'abandi. Ubundi kwirwanaho no kwiharanira no kuburanira uburenganzira bwawe, ubishoramwo imbaraga zawe, ukabishoramwo n'umutungo, muri mu kurwanira udukontribution tw'amadolari 20 nariko mbabaza ubushize abantu twariko tuvugana, ndababaza ngo se ni bande muri mwebwe bari bafata credit kugira ngo ubwoko bubeho? Ni bangahe jewe ndahari. Byibuza nibabaza umwe muzobabwire ngo Rutambwe yigeze gufata amafaranga afata credit kandi itari autorize n'umugore. Ayo makuru ntuzi yabwira umugore, bene amakuru ndaza abwirwa abagore, nuko nyine bamwishize yakumutanda wazabimenya zampitana azanyica. Noneho muzamubwira ngo Abraham aje gutamba Isaka, muzamubwira ngo yabwiye Sara ngo agiye gutamba Isaka, yakoze amakosa. Abera munize ikinege cyawe ukagikoraho ngugiye kugitamba. Hari amadesizyo abagabo baza bafata iyo barimo baharanira kubaho, iyo bashaka izina bagafata amadesizyo batabwiye abagore, cyangwa abagore batabwiye bande abagabo. Haleluya, Bwana sifiwe. Ariko uwo munsi Abraham yaragiye kurema izina rizatuma natwe tumwitirirwa. Decision yafashe ikirenga, aravuga ngo Isa tugende tuje gutamba. Ndigeza akisiri, na Isaka kandi yarazi bigiye kumubaho. Hari ibyemezo biza bisaba kubifata, kandi wabifata bikagirira bikubaka izina ryawe, bikaguhesha uburenganzira bwo kubaho iteka ryose. Bwana sifiwe. Mumaze imisi ngara gutemwe mwumva amagambo, ariko babwira ngo mukore mu mfuko, bakamavuga ngo duhe mwene kana k'amafaranga yarye. Mwabaye gute? Muri muguhitamo kurimbuka n'ukuri, muri muguhitamo uburetwa bw'igihe cyose. Ezra yamavuga ngo amagambo uyu muhungu avuze ni muyakorere fundraising, ni wa fondateur wa fundraising, ni wa muhungu wakoresheje fundraising bwa mbere kubera igitaramo cya Ezra.
Bwana sifiwe. Ngiye kubabwira difference ya babusoka n'aba managers beza, mutagira ngo babusoka n'aba manager beza. N'abahungu bazafata risk gusigiye biri ngombwa. Nehemiya we iya agenda yabwiye umwami aramubwira ngo mpurwandiko umpe n'ingabo zigira gute zimperekeza, numva ama escort ndabizi ko ngiye muri ba aduye ba Senibarati na Batobia na bagishemu sinobisukiraho nje nyine ntari equipe. Umwami amuha urwandiko, amuha autorisation ko exploit igihugu no gutema ibiti n'amashamba, arangiza amuha amafarashi n'amagari, amuha abasirikare bamucungira umutekano. Nico gituma Nehemiya yageze agenda ku manywa na nijoro. Ariko mureke mbabwira igitandukanye, akazi ka Nehemiya ari mission y'iminsi 52. Ezera niwe mugabo wahaye mission yo kuvangura abagore bari barivanze babyarana n'abanyamahanga, n'abagabo bari barivanze babyarana n'abanyamahanga, gufata ahantu hakenewe gufatwa risk ikomeye na decision ikomeye izifatwa n'abahungu bameze nka ba Ezera. Ezera yamamubwira ngo nimuyazane, bama bakora fundraising y'amazahabu n'amafeza, barangize bayashikiriza Ezera. Kura aramubwira ati nguha abasirikare baguherekeza. Yamamubwira ariko nkunda Ezera n'umugabo uzi kuyoborwa n'umwuka. Yamavuga ngo kuko nagize isoni ngozo gusaba umutwe w'abasirikare ngo kubera amabuka akomeye y'umwami nani navuze ngo n'uburyo Imana iziturwanira ntimukaze mwinyuramo ngo mwe babusoka kuri rutari nimugera hanze mureke kuba babusoka. Ngo yamavuga ngo Imana yacu dukorera ngo ishobora kuturinda kandi karinda n'imitungo yacu kandi katuyobora ikatugezayo. Ngo yamahagurukana n'ubwoko agitaha gutya nyuma y'iminsi nk'itatu gusa yagenza urugenzi, ngo abateroriste abantu abanzi babo bamabaza babarabu n'abandi bamabaza barabagota, arabimenya neza ko bateza amabariyeri batakiyanyuzeho. Nimunezera yamavuga ngo nigira inama yo kwiriza ubusa ku kagezi ka Ahavu, amaze ngo nyobora inzira, Imana yacu twemerera inzira. Haleluya! Dufite amakuru ku bisa na Goliyati bidakwiriye kubahagarika imitima. Mureke guhagarika imitima na Goliyati. Bwana sifiwe. Haleluya! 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 Turi kumwe? Ko muranyumva? Muriano? Haleluya! Haleluya! Abarwayi bari hano bakire mu izina rya Yesu. Goliyati yaramaze iminsi 40 hayabatuka, bakavugirira hirya gusa gasakuza. Ico gihe iyo bija kuba nk'iki gihe abajenero bose bari kuja kuri za YouTube na za social media. Abahungu bashaka maramuko, ariko mwabahungu ninde wababwiye ko social media ariyo maramuko yanyu yonyine yo kugambanira abantu no kugambanira ubwoko no guhemukira abandi, gusebya abandi, abakoresha social media? Aba bagabo mwamaze kubona ko ari abagabo buturegerege batogira ico babamarira, namwe mukatekinga ama advantage gusa ngo mubona ama views, mwaresa ama views, mukagenda mu company cyangwa mukaja muri banke cyangwa mukaja muri za sport, mukaja muri basket. Hari umuhungu nabonye nijoro hari ndamubaza ngo sisha urakina basket ko muri Amerika bakina basket, n'umuhungu ugera nka arambura ngo I try, ndambura don't try, be professional. Ngo yabatuka ngo bakama basubiranamo bakirema mu tugugu, bakatangira kubwirana ico bazaba hagize witanga Goliyati, bagatangira kuanticipatinga ama fonction n'imitungo bazabona kandi Goliyati atarapfa.
ngo bakama bavuga Dawidi ga yaje kuba interese n'amakuru ariko bariko baganira bonyine bakavuga ngo kandi umwami yaravuze ngo umuntu uzomurwanya batinye baririya muri social media baririya tuyite social media yico gihe ngo bakama bire mutugugu ngo bakama babwirana ngo umwami yaravuze ngo uzomurwanya ngo nzamuha umukobwa wanje kandi ngo nzamuha ubutunzi bw'ikirenga ngo kandi we n'urugo rwase rwose ngo nzabakomeza ngo mbahe ibikingi kandi ngo mubahishe muri Isiraheli bakama bavugana gutyo ngo Goliyati yavuze induru bakama batangira kuvugana ngo haguruka ico yoba Dawidi samaze kumutuma umuhungu wari wararwanyije intare n'amadubu Bwana sifiwe Bwana sifiwe urugamba ntiruza rugwanwa n'abantu batarwanya izindi zo mu buryo bwo mu mwuka n'izindi zidasa ntabwo kurwana necessary mugomba kumusirikare hari izindi ngambo ba wararwanya ukazitsinda nimba waraperforminze ku kintu kimwe nibindi nabyo wabiperformingaho Bwana sifiwe ngo Dawidi ngo ahagere ngo asanga ngo barahanganye abafilisitiya bahagaze nk'ari ico gega bageze barwana begeranye ko bageze barwanisha imbundi bageze barwanisha amacumu bageze batukana amajwi akumvikana ngo abafilisitiya bahagarara hariya ngo abandi nabo bahagarara ngaha amaze ngo bagihagarara ngo batangire kuja gutukana ngo Dawidi yamahubuka nico mukundira ngo yamahubuka Bwana sifiwe ngo yamafata ingemu yaragamuriye bakuru biwe ngo yama yibisa ngo umurizi ubika aramubwira ati ngaho bika ibingibi ngo ari rukanga nawe yamaja mu ngabo Bwana sifiwe hari abigize ingabo ku ngufu hari nabigize abayobozi babandi ku ngufu kandi bagira ubwoba batohangara Goliyati hakenewe ba Dawidi bavuyira mu biraro bagahubuka bakabahagarara hagati bamara kubahagarara hagati haleluya bakumva amakuru bakamenya ibyabaciye intege barangize ngo yama yumva ngo Goliyati yamahaguruka ngo Goliyati ngo ahaguruka atangira kubatuka ngo bama bazinga umunya bose bama batangira kuvuga n'ibyo umwami yahize Dawidi arababwira ati se umwami yavuze gute babisubiremo ngo aravuga ngo kandi jewe no murwanya mukuru wiwe Eliyabu w'imfura mwabo yari yaje kureba ngo yama aguruka aramusumira ngo yama mubaza ngo daire twadutama wadusigiye ndi two mu butayo ngo ndakuzi ngo agasuzuguro ko mu mutima wawe Dawidi ngo aramubwira ngo ese hari icyo dupfa jewe waje kukugemurira hari abantu bari qualified babasirikare nka ba Yoabu bemewe borwana urugamba kandi rwarabatsinze kandi bazwi kandi rwarabatsinze Dawidi ngo yamayerekerayo ngo atangira kubaza abandi yamabibwira ngo rata ngo nimunyibwirire icyo umwami yavuze igihe abaza bya bindi umwami yavuze babandi baganiriye kare ngo babirukanse baje kubwira Sawuli baravuga ngo habonetse umuntu wavuze ngo iwe yomurwanya ataramurangiriza hariya Sawuli aba yamuhamagaje Sawuli ngo ashike ngo akitegereze ngo arakabwira ngo disi muri gatoya ntaco yamamubwira ngo nyagasani ni hari atwasomye ngo ndihagira umuntu n'umukurwa umutima na Goliyati bira mugenzi wawe ngo ndihagira umuntu kuko umutima haleluya Bwana sifiwe aramwanguriye anjewe ngiye kumurwanya kandi ndamutsinda mwama aramubwira ngo ngwino nkwambike aramubwira ariko barabyipima aramubwira ngo Jesse ngibi namenyereye mureke mbabwira amakuru nihuse Dawidi amaze guca Goliyati igihanga intwaro yamwambuye yamukuyeho niyo yaje gutwara kubika agiye kwinjira ishamba agiye kuryinjirana n'abahungu bari bafite imyenda n'abandi bari bafite ibyaha baye bahunga inkiko n'amagereza yo muri Isiraheli 600 haleluya bazabagira ngo bazabarwanira igihugu n'abahungu bari noble ntabwo bari noble bapfa kuba bafite gusa umuyobozi uzi icyo ashaka kubagezaho n'icyo ashaka gukora iyo bashaka kugusebya no kugucokora
bazavuga ngo ni mwene ndi, ngo wabaki, ngo turanamuzi uriya, ngo ntacyo yomara, ngo ntacyo azabagezaho. Mubwire abantu ngo bareke gukuka umutima. Goliyati twebwe tugiye kugira gute? Haleluya! Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Imana yigeze isanga Ezekiyeli ngo iramufata ari mwiyerekwa, ngo imuzungurutsa mu kibaya. Ndarangije. Ngo imuzungurutsa mu kibaya ngo cyari kirimo amagufwa ngo yumye yumagaye. Biramubwira ngo se yewe mwana w'umuntu, aya magufwa yakongera akabaho? Ezekiyeli aramubwira ngo databuja, ni wowe ubizi. Genda ubeho